Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP sorkar atum petrol, diesel, chotun chodang a-gas lapen hormu hortar ador kapaso ajok rat akesung theklongsi Jakhong niphai 12 arni Diphu rongsopi along Karbi Anglong District Congress Committee lapen NSUI atum pen kachesong asai kedeng. Diphu rongsopi along non kacharibom BJP sorkar atum petrol, diesel, chotun chodang a-gas lapen hormu hortar ador kapasopik ajok Karbi Anglong District Congress Committee lapen NSUI atum pen chelangsi ador paso nangji pu kachesong asai padopon. Labangso kachesong asai KADCC methang asai hem pen pangchengsi petrol pump an paledamsi petrol, diesel, chotun chodang a-gas lapen hormu hortar ador paso nangji pusi ase kethe pen tarampon. Non corona keso avur ahut puvoiphit setame kachesong asai kedeng nangkok athe lake non kachari BJP sorkar atum petrol, diesel, chotun chodang a-gas lapen hormu hortar ador kapajum thekthedet ajok KADCC lapen NSUI chelangsi sodak pen pinrempon. Congress kachari ahut jangthu gas lapen hormu hortar ador kapaso pusi Congress aphan arboklo. Laso ajok achhe din si kenangji pu ajok BJP aphan rat atum ingvaisi sorkar pacharilo. Bonta non ke hormu hortar ador kapasunji kali, ador kapabat thulok. Lasi BJP sorkar ke keduk kelak aphan kerapji kali, kachenek asorkar pusi EM Barim Ratan Engti pen arbokpon. Labangso kachesong along EM Barim atum Ratan Engti, Ashok Teron, NSUI DGC unit a-president Paul Terang pen chenglok ongdung atum chetongdun. Je netum matha nangji abangke keduk kelak atum aphan, din hajira choklem atum aphan, thela kechongdoi atum aphan, arni arni jitu bojar along han pirthe kechojor atum aphan, hala chichi abepari atum aphan, halahai atum aphansi matha nangji. Lahai atum aphan matha thepin pen hormu hortar ador kepaso, jangthu ador kepaso pen ajoine pini abangke keduk kelak atum akesung phopiklo. Lasi lahai kadokave Modi sorkar atum kechelar kedo pen keduk kelakji atum aphan byabostha koriji, hormu hortar ador kekom pen kepiji aphan, lapen jate jan laso kesung pen kejokji aphan, lapen la-anchot ta kali, non corona apor ahut monit atum aphan jitu kepajoiji kali, la-an sosesi hormu hortar ador kepaso pen monit atum akesung si theklonglo, lapen monit atum akesiksak si theklonglo. Lasi nelitum Congress hoi pen All India punon, All Assam punon, lapen dak Karbi Anglong District Congress Committee tame nelitum working president do, lapen kadokave chingrumsi nelitum je laso protest korilo, jate jan Modi sorkar rat atum nanglitum aphan kangvai ateng, nanglitum lamchak kipi ateng, halaso alamchak abang chipinoi, chipinoi, lapen halaso atengsi nanglitum alamthe abang rat atum aphan non kesung keboi ahut kechipi ateng pen klem-iknoi. Lahenlo nelitum akemang ke, nelitum adabi ke, District Congress Karbi Anglong hoi pen sitame, All Assam lapen All India along sitame isivet nelitum aseng tong pensi sorkar aphan, Modi sorkar lapen non Himanta sorkar aphan sitame nelitum kejongpon lapen alangtum aphan aning kechik recall ji aphansi nelitum dabilo. Karbi akhei angbong manpeng kethenei lake Karbi Recho helo. Athe Karbi Recho along pensi nim rokom, bisar kidar, aron atang, lun tomo do-an ta kapangri kapangdon abanglo. Lasi alangliphan ke Recho aman ateng pensi hang nangji. Bonta ajahak Karbi Anglong arleng kethe atum lapuson Karbi Recho aphan aman apeng kipi pameme aputhak pinpomar atum kachetong nang aphong aphonglo. Non hetjong Karbi Recho pen ajok EM Mangar Sing Timung aphan kachetong damji pura kedam ahut Karbi Recho aphan osomar kejui a-TV kapinchong alam Ronghang Rongbong pinpomar atum ta arjulongsi aning keduk alam chepaklangpon. Labangso Morsing Timung, labangso kaningje, mene Karbi Recho gari motor pen, alangtum sorkar pen kipi pen laso kedam pen Karbi Recho aphan, Karbi akhei arecho aphan komarli kopilo kevang pu abangke alangli inut EM ke ningjeje nangji pu abangke nelitum ta ningduklo, lake ahoklo, ningjeje nang apotlo. Athema nanglitum abangke sorkar kethe, langber kethe, CM, EM, minister, CM, EM atum ke langber kethe dolo. Sorkari borgam ren danglok EM, CM, minister, MLA atum anke lake langber kethelo. Karbi akhei kethe ke Karbi Recho atum lapen pinpo habe atum helo aketheneilo. Karbi akhei kachari aphan pendeng sumpot, aron atang, Karbi kaphejo kadokave Karbi akhei kerengji aphan kalana abangphu atiripi atumlo, pinpomar atum lapen habe atum ke. Longri angbong habe atumlo lapen longri kri pen kachari lapen kapechokji lim, kapechok limji atum ke lake pinbomar atum lo lake. Sengdonmi pen danglok Karbi Recho an lo lake. Lasi laso along ke nane Diphu along putame, Guwahati putame, Delhi putame, lahoi atum along, MP along punoi, MLA along punoi, CM along punoi, EM along punoi, netum pinmar atum kedam, Habe atum kedam jongsi netum aphan komarli puna pu abang ke lake. Badu le ningje seta labang chokchedet. Karbi Recho ke EM Mangarsing Timung a constituency amonit lapen Ronghang Rongbong amat ta Hamren constituency si kaparlo. Laso ajok Karbi Recho ke methang arong Nokterang along mesen atovar kaselamji abahasi kachingki damji aphan kedam bonta EM Timung asangho abang Karbi Recho aphan malomso kachingkiji aphan anta apor ave. La-anchot ta kali, Karbi Recho abang lang kang-i thektik, lang ijoi kejun tekangji aphan anta avarsai ave pusi Karbi Recho pen chethan. Amatsi neke pudamji abang, mane kangangji abang ke kemang kedam ke lahelo. Ne ta Karbi Recho arong pu apot ta chedam nangkok-i, muto ta man nangtum nangpilo apot. Jangpong Rengseng pen, dak, ne rong an, Walbro Langbui pinai. Pu ke si kacharju ami pu. Nang methang constituency lo. Pusi kechepu nangji pu amat bang vanglo, ahong nangtetlo, amatsi kopilo ko, bole, kopilo ko ri vang, bole. Itum kevang ke na, nangkachohang mate netum ke kehang atum pinang apo, nangkachohang isi kevang pu. Ne serak serak, bole. Ne tong thik te te tiko. Pulo ma la, ne sopo ta lokhon ta dolo, lokhon ta nangthak lo. Amatsi, methang amatsi pumatsi, sonsoni, MRA along damlo, council along damlo apot, lasi nangkachori si kevang ti sar pulo. Ko nang, kethek do pulo de hang yok so ku. Nang, kethek do pulote, nanghang si yok pulo. Oh, anke ne, son chorjuji pu abang ke anu kangthong le, thongte le, bang athak te te lo. Amatsi, nephan abang nangpulo. Nang motor bhara nangchangsi kevang bo ko pu. Amatsi, oh, lata nangpo, ta dorkar si ne kevang pulo. Amatsi, abang ke, koson ne matha ma nang, motor bhara, kangkang si kevang bo ko pu amatsi, 1000 nanglo do. 1000 nanglo dolo, apa ke ne meeting kedam no kachingkang nang. Karbi Recho aphan anchot kalisi Kathar Bura aphan ta EM Mangarsing Timung ke kapatherak aphong aphong lo pusi Rupsing Kathar, Kathar Bura pen ajok ta aning keduk alamthe chepaklangpon. Kopine Ronghang Rongbong along sai kapechunji aphan kenangsot kachingki dam nangji dokok ahut ta Kathar Bura aphan nang kenang piso sakori do jat ta nanghangri pusi ningjever titi pusi alangli pen chethan. Methang ahem kachedo rengmesen bonta methang Karbi akhei ajutang reng nangji pusi hemrit che-o-et pen Ronghang Rongbong kedodun chot pusi Kathar Bura ningduk pen chepaklangpon. Tong do ta nang, Kathar Bura ke nang nangpiso ta sakori do, nang Diphu si nanghem pu nangchepu abang ke. Koson ma pusi ne kechematha rong no holam lo. Lasi kosonsi ne kepu ma laso de matha chematha rong. Ako ahok lata lata. Ahok non ta non dam dam an bang ta non man ta ne piso sakori adorma pensi ne ke chohang non non ma chamte Rongbong nangdolo, lake thik lo. Ta labang choklo. Labang chok. Sitame nang laso pen nangpiso adorma kado-e pensi nang Rongbong dodam nangji, rat aphan pangrem nangji abang ke un-e ne ta. Lake aplo. Un-e, ne ta un-e. Lasi un-e apotsi ahut pen ke nangchohang nangkok. Ta nang laso nangkachohang ore abang ke nephan abang ke nang Kathar Bura ke nang nangpiso nangdorma do pu abang ne pu abang ke. Kopulo ma pu abang lo ne bang tha abang ke. Koson kamatha ma pu abang. Lasi badu ne Mangarsing ta ne, badu a-EM, badu a-CM, badu a-MP, badu a-MLA le ningje seta. Chokche bon pusi neli ahin abang kamatha lo so chepu abang ke. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Archa Coaching Institute, Diphu, Karbi Anglong. for students preparing for AEET, JEE, CEE, TET and other competitive exams. Archa Coaching Institute offer courses of 45 days crash course for medical entrance exam, 90 days crash course for medical entrance exam, 45 days crash course for engineering entrance exam, 90 days crash course for engineering entrance exam, and 4-month course for TET exam. Also our facilities: air-conditioned classroom, smart class, sufficient and highly recommended study materials, free T-shirt and student bag. Hurry at a home time. For more information, call 7002781425 /7002283004 or call 7002322482. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Choro lo, pokchokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pokchokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pokchokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pokchokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pitang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Kalitang Rebecca Timungpi chikimo amen pen Jakong niphai 12 arni sang lapen hem along kenangsot ahormu keron abirta KAT News along birta nangle. Detpi lockdown pen kecho ason kelong kadure lapen kesung apor ahut kalitang Rebecca Timungpi chikimo amen pen parongphli, jasemet pen hemepi, sarpi sarpo, okorjang sarpi lapen kedukdet atum aphan panongsi inut pen sang linpho, sabun, mask, biscuit, Vim bar lapen me aso heihui akejoi pen keron. Pinpur me Diphu Municipal Board a-Ward Commissioner Lunse Timung asopi kalitang Rebecca Timungpi alangli COVID-19 akeso kacholongdunlok ajok kedamtang irui sose aphrang Diphu Medical College along se kachelang ahut chevoijuilo. Kalitang Rebecca Timungpi akorte atum chelangsi methang atangka pen arnam ahirjume kelongji aphan pura alanglitum pen keboidet arat atum aphan methang ahem along keron asai dengpon. Alanglitum pen keboidet arat atum aphan kerap kapajirpon apot kachodeng arat atum ning kangsam chepaklang. Nelitum laso pini sang keron la tangke neli te non 2 weeks, 3 weeks bak dolo alang kachevoi bangso pirthe pen alang kachevoi lake coronavirus akeso pensi kachevoi. Lasi nelitum laso ning duk ning ke-oi laso kachelana dun longle laso pusi ning kangsam jor non rat aphan kachepaklang lahai sang hai kipi. Jasemet. Sarpi sarbura banghini vet kedo lapen hemepi lapen okorjang sarpi lahai atum aphansi nelitum keron. Pi aphansi nelitum keron. Arong amen puji ma? Arong amen lake Sanku Ranglong, Ser Ranglong, Rajen Terang lapen Langrik Ronghang, Rongphli aphan. Dodo atum ke lapulo, lapu do pote nanglitum ta nanglikhili asapso vet tame lapu rong asor aphan, asapso vet pen tame ili lini vet pen tame nanglitum ron tame. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.